Televidente, felis anochi. Bon bini na nos transmision awe aki mes den centro di Oranjestad caminda cu nos tin trece pa bo Premio Excelencia den Deporte aña 2024. Awe nos lo ta premiando e mihor atletanan den diferente categoria di e aña 2024 y asina tambe nos lo ta homenajeando varios baluarte cu a sa di duna balor na locual ta trata nos deporte di Aruba durante añanan anterior tambe. Mas cu claro entrenadornan tambe cu continuamente ta keda duna di nan banda na nos atletanan tambe ta wordo homenajea awe. Pa nos inicia, di bia mi ta bay yama dilanti hunto cu mi colega di prensa sigur cu tambe ta forma parti hunto cu mi persona den loke ta trata e parti di hurado pa loke ta trata e atletanan aki den nada mas nada menos ku Siever Krozendijk di 297 Sports. Siever, felis anochi. Sigur bo persona ku e pagina ta hopi sigui, ta sigui deporte en general di Aruba. Awe ta un dia special sigur pa e atletanan ku pueblo ta mira hopi bes riba e pagina di bo persona. Felis anochi. Sigur Andrew, un felis anochi na bo persona tambe y tambe naturalmente televidentenan di Telearuba. Canal 13 23. Sigur e na manera pa brisa no, mi ta kere atletanan a traha henter aña bo sa y y traha duro, claro mi ta kere e prestacion durante cu nos a wak e e tur e nominadonan, tur e logronan di nan, mi ta kere algo super grandi naturalmente y awe nos ta wak nan den un otro forma cu nos ta Custuma di wak nan, de berdad e paña deportivo keda den lachi awe y bo ta wak tur hopi bunita bisti. Mi ta kere ke ta un honor ora ku bo bo federacion naturalmente nomina bo pa nan como nan miho atleta y bo subi stage awe naturalmente nan pone bo in het zonnetje dilanti tur e otro federacionnan presente. Mi ta kere no tin nada mas bunita ke esey. Esey ta un muestra con duro Bo a traha of e atleta a traha of e team a traha durante henter aña pa awe e ta akinan? Sigur ku si. 2024 tabata sigur un aña olímpiko, pues esaki tambe ta wòrdu mirá, nos a mira lokual ta trata e e atletanan tambe ku a representá nos isla i esakinan nan klupnan tambe nan federashon tambe nominá nan, mirando ku un aña olímpiko semper ta pisa riba e siklo. Sigur ku si, nos ta wak klaro, mi ta kere un aña grandi den deporte. Pa pa parti di Comité Olimpico sigur con Ethan Westeramen nos tur sa ca logra number ocho di mundo, un diploma, e prome diploma olimpico mane bo ta bisa ta algo super grandi y esaki ta e motivacion Andrew, esaki ta un motivacion pa otronan y fonan cu ta bisa hey, bisa hey tin un caminda cu nos por cana aunke nos ta bini di un isla chikito hopi bia bo ta kere Ku ya e logro einan e trapi ta hopi halto, bèrdat e ta halto, pero mi ta kere tur hende ku kuminsá tin un soño e bringa p'e, e traha duru p'e, mi ta kere tur trapi bo por subi pa bo yega loke abo ke liga. Bo tin ku djis kere den bo me i keda focus, no? Esei. Kedando riba e mesun parti aki, di parti 297, kiko ta bo mensahe ku bo lo tin sigur pa e atletanan awe ku ta wòrdu Ban bisa duna balor na locual nan ta haci den e deporte, pero esunnan upcoming, tur esunnan cu awor aki tambe den e diferente categorianan di mas abao subiendo cu ora nan yega nan dieseis aña cu e ora y kisas nan ta sinti cu nan ta e wòrdu mira, pero ta di comienso ta na bo seis aña, cinco aña. Sí, mi ta kere, mi ta kere Andrew wak como como atleta, bo mesa mayornan awendia ta hopi mas habri tambe pa esaki, mira cuanto di nos atletanan ta bayendo afo nan edad yong, Relativamente hoben bai Hulanda por ehempel buska e paso ei, otronan ta haña scholarship pa Merka, kual ya den un kombinashon naturalmente ku estudio bo por yega hopi leu tambe. Mi ta kere den e kaso di por ehempel un Dyson Cruz awe laga mi menshoná e, el a ta un D-one player di beisbòl, el a sigui su skol, el a kaba su skol i wak e awe tòg el a kai den mira eifonan. Y e ta den Triple A y den den subi MLB cu San Francisco Giants. Esey ke mende apesar cu el a hunga e baseball el a keda studia y tog por poco of mi ta spera e aña aki nan mi ta wak el a wordo invita pa spring training. Dus e e e e e tey nos por pero atrobe manera mi a bisa awor Andrew bo tin cu traha bo tin cu keda focus. Y y ya, y suerte naturalmente ta un rol tambe, no? Y pa mi sa den mesun rosea ey bo ta wak na Hulanda tambe varios hende a haci e stap di bay manera cu un Evan Net, manera cu un Chomber Aparicio, naturalmente J-Roy y juist, tur, exacto, wel e aña aki nan nan tres, cuater, cinco di nan a bay. I tambe a bai buska e posibilidat ei. I e ta un posibilidat ku ta eksistí. I e ta e ta algu ku ya nos tin ku keda focus p'ele i hoop ku naturalmente nan logra, pero naturalmente ta keda na nan mes i atrobe manera mi a bisa suerte semper lo hunga un ròl tambe den esaki. Sigur ku si Andrew. Sigur Seaver, hopi danki pa loke bo ta hasi pa deporte mas ku klaro. Awe nos ta bai wak e atletanan aki riba e tarima. Pero hopi di nan ta haya e lus tambe, no solamente na diferente medio, pero bo medio tambe di 297 ku ta duna nan e lus positivo, ke likes, e share, e komentario ku bo ta pone pa nan, e potret di siman, esei tambe ta yuda nan pone nan den e lus. Sigur ku si, Andrew. Mi ta kere tur atleta nos ta purba di, ya no ta tur kaminda bo por bai manera ta bisa, pero bo ta purba hasi lo máksimo, pasobra mi ta kere un atleta, no tin nada mas Positivo ku deporte Andrew, mi ta kere esei nos ta wak tambe, e ta trese un lus hopi positivo, un hèmpel ku ora bo ta un ehèmpel ei fonan ora bo e mira skai riba bo, ta bera ah tur hende ta wak anto esei nos ta wak tambe no, bo ta sinti esei tin bia mi ta wak bisa bo na skol van oh bo sa si ma wak bo ma wak bo a sali tal tal ko tal tal kaminda. I bo sa, i esei naturalmente e mucha ta kuminsá wak esei i e ta kuminsá komportá su mes pasobra e ta bira un ehèmpel, no? I e mesun ehèmpel ei e ta transmití efo tambe, no? I esei ta loke eigenlijk bo kier, no? Dus mas positivo posibel ta kere ta ta leu so nos por yega ku esaki, Andrew. Sigur. Siver, masha danki. Sigur, enjoy, enjoy e anochi djawe. Premio Excelencia 2024, esaki ta Siver Krozendijk, mas ku klaro di 297 Sports. Si mi por pasa un rato, mi permiti mi un rato, nos ta wak, mi tin Loonstra hunto ku mi di Paralympics. Bon nochi. Bon nochi, kon ta bo? Ami ta bon, danki. Konta nos kon e anochi aki mes ta, kon bo ta sinti pa ta e presente awe entre e grandinan, komo tambe e coach tambe ta wòrdu mirá awe komo un entrenador ku tambe ta wòrdu rekonosí awe. Felis anochi. Felis anochi pa boso tambe. E ta great, e tremendo. Bo mes sa e ta great times ora e athletes-nan ta haña nan rekonoshon. To be around the new, the old, the present ta great. Bo ta wak ku nos tin e deportenan ta on, anto tur hende ta riba dje. You see that everybody is really happy about it. Ami mes ta hoping ku everybody have a good time. Anto it's great like you said ku tur hende ta give the coaches appreciation tambe paso as much ku nos ta haciendo e sport mes mes nos no a logra unda nos a yega nos so. Bo sa kico mi ke men? Dus it's good to have a award, a recognition for them too ku no ta djis nos so, sa nan tur dos banda. Como ta sinti mes ku e deporte di taekwondo mes ta creciendo Na Aruba, kon bo mes ta bayendo ku entrenamentu riba nos isla? Tin planesnan pa afó den 2026? Konta nos un poko di bo mes. It's going pretty good. Mi mes na e lokal version di taekwondo, kada rato mi ta wak e, kada rato mi no ta. Bo mes ta diferente di komo mi bisa regular tae conventional taekwondo to paralympic taekwondo. Pero fiki ami ta wak, it's going good. People are doing their stuff, people are getting good at it, nan ta bayendo afó. So mi ta hopi ku ta sigui asina ei. Pa mi mes e aña aki tabata un aña un poko slow. Nos tabata tin un torneo. Nos a pensa mihó pa skip, anto nos a spera tabata tin un, pero nan a kansel'é den novèmber, dus hopefully next year we'll have something else that comes up. Pero e training ta on ainda, un poko mas suave. Unfortunately mi coach ta recovering di un injury di Paralympics ainda, mi a kibra su knuckles unfortunately. Dus e training mane baha un poco pa awor, pero we're still on it, bo sa maintenance until we can get right back on it, anto boom. Bo ta bo ta sinti cu despues di Paralympics ultimo na Paris, awor aki bo ta trahando pa 2028 tambe? Bo ta wak e ciclo aki ta un ciclo cu bo ke logra tambe den esey? Bo sa, mi lo bisa bo honestamente, mi lo kier sigui, pero mi no sa con e ta bay. Paso e ta, como mi bisa bo, na e nivel ey cu bo ta na Paralympics, bo mester maintain e points, mester bay tur e torneonan, par bo points bay abao, go bay Paralympics again. Dus, awor despues di. Tur klas di éxito awe nochi, mas ku klaro enjoy e anochi pasobra ta anochi pa tur nos deportistanan i mas ku klaro e coachnan tambe disfruta. Thank you very much man, I hope everyone has a good time and congratulations to all the athletes and coaches. Thank you. Feliz anochi no. Sorry. Sigur. Sigur mi tin hunto cu mi tambe coach di triathlon cual ta Glennon Aids. Glennon, feliz anochi. Bo tambe ta un di e coachnan cu sigur ta wordo homenagea awe pa bo gran trabou cu bo ta haci den e mundo di triathlon. Como mes ta sinti pa mira tey awe nochi, pero tambe pa mira hopi di bo atletanan tambe ta wordo nomina? Osea Andrew e ta yena nos ku orguyo, e trabou duru ku nos ta hasi aña den aña afó komo coach ta wòrdu honrá awe nochi i esei pa e muchanan tambe ta great di wòrdu nominá mes kaba ta mustra hopi di kon nan a perform den nan deporte henter e aña. Ainda nos tin muchanan ku no a wòrdu nominá ku tambe ta ta super bon pero ya ta tantu mucha so bo por nominá pero si esaki ta e e e kon ta bisa e duna bo e elogio i E motivashon foral pa e muchanan tambe por sigui i kere ta prestera lokual nan ta hasiendo. Komo mes ta mira e deporte di triatlon? Durante añanan nos a mir'é krese, bai bira mas grandi ku lokual e tabata i esei ta gran parti di bo trabou tambe. Kon bo mes ta mira triatlon den futuro? Bon, mi tin di bisa kosistensia di nos organisashon ata, Sports for You, di tur e hendenan envolví, e stakeholdersnan envolví den triatlon, Ta pone ku triatlon ta keda solido i mi ta kere esei ta un di nos forsanan i pa futuro esei lo ta e base tambe ku nos ta bai traha riba dje ku lo tin perspektivanan grandi. Nos ta pensando di bin ku Carifta Aruba dus nos tin kosnan den pipeline pa segun añanan nos traha na dje pa asina aki algun aña nos por tin un evento grandi manera Carifta na Aruba kinanan ku lo nos por demostra kon Aruba ta para den esaki. Mas ku klaro, Glennon, lokual ta yuda tambe, por ehèmpel, mañana nos ta bai tin e aquatlon tambe di Ibiza. Esaki tambe boso ta yuda i enan tambe boso ta reklutá atleta. Korekto. E skol aquatlon ta kaminda nos tin hopi atleta tambe ku a drenta asina na e mundu di triatlon. Nos tin algun beisbolistanan ku a kambia, futbolistanan ku a kambia bin pa triatlon. Nadador, nadador tambe. Nadador tambe. Dus, si, e skol aquatlon mañana nos ta riba shen sesenta atleta. Dus, esei ta bai ta great pa wak tur esaki bin huntu. Sigur Glennon, mi ke desea bo tur klas di éxito awe y pabien un bia mas pa bo nominacion y na tur e atletanan tambe di bo club cu ta nomina tur klas di éxito. Masha danki Andre. Danki Glennon, esaki ta Glennon Aids di locual ta trata triatlon y mas cu claro e ta parti di Sports for You. Hunto cu mi, mi tin sigur Ethan Westra, Ethan sigur ta un atleta kisas Pa bosonan, esnan ku no ta sigui e deporte aki ta mira gewoon un persona, pero Ethan ta manera awor hunto ku Siever nos a papia di e prome atleta ku ta logra e diploma olímpiko. Awel, banda di mi, mi tin mi tin e honor di ta pará hunto ku su persona i tabata tin e honor ku ta hunto kuné aya mes na Marseille ora a logra esaki. Ethan, felis anochi. Binti 24, awe Premio Excelencia ta honra e dia, e aña ei, aña olímpiko. I un aña ku a nifiká hopi pa bo, pasobra 2023 na e klasifikashon pa 2024, esei tabata bo soño. Kiko esaki ta nifiká pa bo tei awe presente pa bo logro di 2024 na Olympics? Pa promé, hopi tempu sin wak bo. E último bia tabata Olímpiko, dus ya, un aña a supla bai hopi lihé, dus ya, bon pa wak bo atrobe. Ya, manera bo a bisa aña ta hopi special, 2024 nos a logra hopi cos special, hopi cos historico pa Aruba y pa mi esaki ta significa claro e ta un e ta nice pa tin e ya pa tin e reconocion atrobe pa nan ta mustra ok tin hende tin atleta cu ta duna tur cos di nan anto nan ta logra algo special anto nos nos ta ya mustra bo cu nos ta worry y nos kier pa tur mas hende na Aruba haci'e anto e crece. Pero na final di dia e no ta bai cambia mi bida, claro, e no ta bai cambia mi proyecto, mi trayecto di mi deportivo. Dus e semper ta nice, pero nada special pa mi. Ora bo ta, ora despues di e logro aki, kico bo ta mira bek e un aña aki como, como Ethan mes, como e atleta, esun cu kisas tambe ta mira un otro hoben entrenando, haciendo e deporte di bo, kico di bo mes ta bisa Kon pa traha i yuda otro atleta yega na e soño ei ku abo abo a yega ku no ta bo soño bo ke yega mas alto ke esei pero bira e prome dje Aruba tambe ku ta logra un diploma ta algo grandi tambe. Claro claro pa mi e ta e ta hopi no e atletanan so pero e ta full e full e grupo ku ta hunto e federacionnan e comiteonan pasobra tur hende mester crece pa bo logra un un resultado asina grandi anto esei ta importante pa pa mi no e atletanan so pero tur hende hunto. Anto ki bo mester mustra ta ku bo por yega. Esei ta e promé ku bo mester mustra. Si bo mustra bo por yega, tur hende por kere, tur hende ta bai traha mas duru, tur hende ta bai traha mas efektivo pa yega na algu mas speshal. Kiko 2026 bo tin den plan awor aki? Esei ta un bon. Pa mi, Pa mi m'a commit pa mi haci full un otro, ya, proyecto pa bay LA 2028 caba. Esey ta e plan, bay full atrobe, pero claro tin hopi conan cu mester fit aden, anto un budget mas grandi, dus hopi conan financiero mester fit pa logra esey, pasobra e bia aki mi ke bay pa un medaya, anto esey ta e unico co cu mi ke bay bay p'e olimpico, medaya olimpico. Dus si nos por logra esey mi ta kere lo ta algo hopi hopi great pa Aruba. Y tin bo palabra pa cualkier atleta di Aruba cu ta mirando esaki of cualkier mayor, e e trabou duro no ta bin di solamente lanta bay haci bo deporte, e trabou ta bin di consistencia, di haci perde soño, haci cosnan cu kisas bo no ta acostuma di haci, pero un conseho pa tur e mayornan y atletanan pa a yega eynan e ta un caminda largo. Si, un conseho ta laga bo yu cuminsa cu un sport. Esei ta e mas importante, lag'é kuminsá ku un spòrt ku e gusta hopi, anto lag'é bai den su mesun proyekto den e spòrt, lag'é disfrutá, lag'é bai hasi mas, lag'é bai buska research wak e gusta di e spòrt, wak kiko e no gusta, anto lag'é bai den su mesun kaminda, pasobra hopi mi ta wak hopi hende ta hopi ya hopi hende pero hopi tata i mama ta kier pusha nan yu anto kier pusha anto despues ora nan bira diesocho diesnuebe nan ta manera ah m'a kansa kaba bo sa anto esei ta ta pasa hopi na tur luga na mundu. Dus esei ta basta importante pa djis laga e yu a hasi su mesun trayekto, anto laga e enjoy. Esei ta e mas importante ora bo ta yòn, enjoy, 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 despues e ta kuminsá bira mas serio. Wèl, Ethan, tur klas di éksito awe. Kontento di mira bo un bes mas. Mas ku klaro spera na LA 2028 nos ta huntu un bes mas. Sí, esei mes. Danki. Masha danki. Danki. Felis anochi. Esei ta Ethan Westra, sigur nos promé atleta ku ta logra un diploma olímpiko. I huntu ku mi ta bai tin Maylene Fradel. Ku ta atleta di taekwondo Melinga felis anochi awe sigur un anochi ku pa bo tambe ta un anochi spesial mirando ku bo ta un atleta ku ta wordo mira tambe den e lus i entrenamentonan di taekwondo ta bayendo bon kon bo mes un persona ta mira ku e aña bai binti 24 e aña ku nos ta nomina e aña aki. Bon nochi prome ku tur kos aña binti 24 tot un aña ku mi a kambia di kategoria mi a bai di huvenil pa adulto i Mi a bai hopi bon pa esei ta e kuminsamentu di aña mi a bai hopi hopi bon den adulto mi pasé mi a wòrdu nominá klaramente. Kiko kiko pa bo a ta lokual a pone bo gusta taekwondo? Kiko ora bo a kuminsá ku taekwondo bo a bisa esaki ta bai ta mi deporte? Taekwondo ta un arte marshal ku ta mi por bisa mi ta sinti mi mes konektá kuné ku ta yuda mi no solamente físikamente ke ta bon sino mentalmente tambe mi ta bai na nan. Mi si mi tin stress e ta yuda mi ku mi stress e ta meskos un hende tin ora ta tende muzik anto esei ta yud'é ku su stress ami taekwondo ta yuda mi taekwondo ta yuda mi den tur sentido. Kiko ta bo palabra pa e atletanan ku ta mirando esaki den e deporte aki di taekwondo? E trabou ku nan lo tin ku hasi, e konsistensia pa nan por yega unda abo mes ta yegando pa representá nos isla. Ami lo bisa sigui traha duro. Bisa e ta mustra ku e meta ku bo tin pa bo yega asina leu ta hopi duro pero kere mi e no ta si bo ta traha duro E ta bai ta un kaminda bera ku hopi piedra, pero un kaminda ku bo por logra den. Madel, sigur masha danki no. Danki. Maylin huntu ku nos di Marlin Fradel di Taekwondo. Mi ta bai tin tambe huntu ku mi diferente otro atleta y awor aki nos ta bai mira Felis anochi. Lia Laclé. Felis anochi. Konta mi un poko nomina. Kon bo ta sinti pa ta wòrdu nominá awe i ta presente awe huntu ku nos? Hopi agradesido, mi ta hopi agradesido. E ta un, e ta un, un accomplishment grandi ya kaba pa wòrdu nominá ya na un, un etapa ku mi a kaba di kuminsá. Mi ta sinti hopi orguyoso di mi mes ku mi a wòrdu nominá. Ya, djis nervioso tambe. Klaro, nervio semper ta ei. Binti 24, kon e, kon e, kon mes a bai pa bo? Kon e, e lokual ta trata e premionan den atletismo bai? Nan bai bon, mi no a partisipá den hopi kompetensia pasobra ya mi a kabi kuminsá i mi tabata purbando di kustumá pasobra hopi di e hendenan den mi kategoria ya nan tabatin añas kaba dus e tabata un poko duru pa mi. Mi a kuminsá manera ougùstus dus mi no tabatin hopi tempu pa manera Bo ta den nobato? Nobato femenino, si. Awor aki kon e aña aki mester bai, aña 2025, awor aki stadion ta habrí, awor aki si boso nan tin e trèk pa kore, kon e 2025 mester bayendo awor aki bo tin un tiki mas eksperensia den e deporte? E ta bai hopi mas mihó den e último mane tres lunanan, m'a mehorá super hopi. Mi ta sinti orguyoso di mi mes tambe ku m'a mehorá asina hopi den asina tiki tempu. Mi último kompetensia ku m'a hasi internashonal el a bai hopi bon. Pa un hende ku no a kore riba trèk promé ku esei, pasobra e tabata promé ku trèk a habri, el a bai super bon. Kiko bo konseho na kualkier atleta ku ta mirando esaki i ku ke kuminsá praktiká e deporte di atletismo? hasi manera abo. Kon abo a kuminsá i awor aki mira unda bo ta, bo ta wòrdu homenageá awe huntu ku nos tur. Kompará ku kon mi tabata ta, m'a m'a haya hopi disiplina. Disiplina ta hopi importante. Mi ta, sí, mi ta manera rekomendá pa nan build nan disiplina. Sí, sí. Wèl, mi ke deseá bo tur klase di éksito awe, mas ku klaro komo un nominado pa nobato di di aña, sigur esaki ta un honor pa bo ku ta inisiá den un deporte i ta wòrdu homenageá asina, nominá di bia asina. Felis anochi i tur klase di éksito. Masha danki. Danki, sigur esaki ta Juffrouw Maldonado ku ta den e deporte di atletismo. Hunto ku mi mi tin Theo Rodriguez kual ta coach di taekwondo, sigur coach di selekshon, hopi di nos konosé. El a el a sigur representá Aruba hopi bes, el a tambe krea hopi di nos atletanan ku a representá Aruba na diferente nivel, CAC, Panamericano, Olimpiada tambe. Dus sigur Theo no ta un persona desconoci. Theo, feliz anochi. Awe bo ta wordo reconoci tambe pa Premio Excelencia den Deporte. Kico ta e sentimento? Awor cu nos a klai papia cu juffrouw Fradel, kico ta e sentimento? E atleta ku bo ta bezig kuné tambe na e momentonan aki, pero tur e añanan i bin bèk awor aki, kon bo ta sinti? Bonochi Andrew, de berdad pa mi, mi ta sinti mi grei, mi ta sinti mi satisfecho, ya ke el fruto de loke bo ta traha ta wordo mira dor de un mucha o de algunos de los atletas ke mi ta proyecta y traha cu nan y logra hiba un mucha de la edad de dos de diesdos aña bin representa Aruba den diferente campeonato y posiciona den 21 del mundo lo cual ta Maylin Frader. E ta algo de sentirse satisfecho dor de un trabou que nos ta viniendo haciendo, no solamente dor de mi persona, sino conjuntamente con Comité Olímpico, Aruba Taekwondo Bond, Cemedar, persona de afo que ta yuda mi con diferente trabou que nos ta viniendo haciendo con e muchanan. Y mi ta kere que si ta algo de aprecia pasobra e ta el fruto de lo que bo ta duna como como inicio de un trabou. Ami ta sinti mi satisfecho, mi ta sinti mi bon. Ora bo mira bek na e atletanan ku Aruba, sigur Stuart Smit, nos por tin Monica Pimentel, nos tin e rumannan Petrochi, awor aki Fradel, e ruman Fradel, ta atletanan ku pa bo persona ta nifiká hopi. Claro, lógico, son atleta que nan wordo traha algunos, mayoria di nan dor di mi man y dor di mi trabou como entrenador. Ta algo que el fruto que bo ta duna y ora bo ta sembra den un tierra fértil, manera nos ta haciendo cu e muchanan y mas E muchanan ke ta biniendo awor pasobra no ta trahando riba un riba el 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 nivel mas abou y hib'é e muchanan al nivel mas alto e ta algo ke ke realmente e ta algo grandi y mi lo ta kere ke e mucha aki ta bai representa Aruba den clasificatorio olimpico 2028 y tur loke nos ta logrando kuné e ta una satisfaccion y no tin un atleta No solamente den su categoria, sino tin atleta cadete, junior, infantil y na categoria adulto. Pero hay algo que ta yama mi la atencion y es que den el deporte taekwondo, si bo ta ripara bon, no tin mucho mucho homber. Nos ta teniendo un una avalancha de hende muhe de un preseleccion que realmente son la que nan ta representando Aruba dignamente en diferentes campeonatos de la Unión Panamericana y en el ciclo olímpico que nos está teniendo ahora aquí, tin dos, dos a tres mucho mujer para representar Aruba den el ciclo olímpico 2028. Mi ta supone que Aruba ta sinti su mes emocionante con lo que nos está trabajando. Y esta un pago que mas logra haci de lo que mi ta haciendo pa Aruba. Sigur te en corto bo palabra pa cualkier atleta cu lo ta mirando pa si nan no tin un deporte kisas bo lo por pone nan haci deporte di taekwondo. Bin join bo club. Wa, nos ta entrenando den Centro Piedra Plat Franklin Bareño. E ta un horario de djaluna pa djabierna. E ta algo que realmente si bo kier ta den un deporte de disciplina, un deporte sano, un deporte que ta duna bo una formacion de vida, Yega no solamente na mi skol de Tiger Taekwondo Academy, tin hopi skol de taekwondo mas y nan ta imparti misun entrenamiento locual ta disciplina. Danki. Danki. Esaki sigur ta ta señor Theo Rodriguez, di coach di taekwondo. Sigur nos tin e hoben Fernandez. Feliz bonochi. Conta mi sigur bo persona den natacion a sa di destaca den 2024 awe pa bo ta wordo nomina. Kico ta e sentimento pa bo como un hoben pa awe ta memey di tur e atletanan cu tambe ta wordo nomina y bo ta y bo ta haya un luz riba bo pa loke ta trata bo performance den 2024? Feliz nochi. Danki. Bon nochi tur hende. Mi ta honra pa ta kinanan. E ta un sintimento di otro mundu y mi ta contento cu mi ta parti di esaki y e trabou di 2024 ta luz awor kinanan. Kon kon 2024 mes a bai pa bo? Laga nos ta e televidente sa tambe komprondé natashon ta un deporte di vários kompetensia. Henter e aña, kon 2024 mes a bai pa bo den bo propio palabra? 2024 pa mi no a kuminsá manera mi tabata kier pa e kuminsá, pero meimei di aña mi a kuminsá ègt drecha, e kompetensianan a bai bon manera mi tabata kier, anto e nan a lusa. 2025 awor aki nos ta bai pa 2026. Si mi no ta hera bo ta den e parti tambe pa haya un skol di bai afo representa Aruba, sigui bo estudio. Kiko ta bo planesnan pa ku esaki? Si, pa ora kinanan mi ta keda train hoan kinanan bai kompetensianan afo, anto ora ku mi bai mi skol kompeti den e NCAA i traha pa weganan olimpiada. 2028 bo ta trahando riba dje of 32? 2028 kaba. 2028. 2028 kaba, si. Tin weganan regional ku bo ta deseá pa partisipá huntu ku COA? Bo ta papiando ku nan huntu ku coach Jordy, coach di selekshon tambe. Kon esakinan ta bai planesnan pa loke ta trata e siklo aki? Si, pa 2026 tin weganan CSC i Odesur. Honestamente pa 2027 si mi no sa ainda, pero esei ta dosnan ku mi tin. PNM ta 2027. Pero e PNM tambe, anto honestamente mi sa for kabes. Mi sa 2026 tin CSC i Odesur. Siguro, wel tur klase di éksito ku tur e weganan ku ta coming up i mas ku klaro ku skol tambe tur klase di éksito i pabien ku bo nominashon awe komo un di atletanan ku a destaká den 2024. Masha masha danki. Pabien no? Mas bonochi. Felis anochi. Huntu ku mi tambe mi ta bai tin siguientemente lokual ta trata No un persona deskonosí pasobra 11 di novèmber no ta bai nunka wòrdu lubidá. Sigur Beslik Dave konta mi felis anochi awe bo ta presente aki. Abo semper ta bai keda un atleta rekonosí. Konta mi kiko e sentimentu pa ta presente awe na Renaissance pa mira atletanan ta wòrdu rekonosí? Ja, hopi contento pa wordo invita pa bin atrobe un bia mas pa ta presente na un evento grandi asina di deporte. Ja, ta pa wak deporte y wak cuanto atleta di di tur tamaño, di tur edad e ta trece como e añanan bek. Si, trece bo bo herinneringen bek di tur e añanan cu bo abo cu mi mes haci deporte y a A eherce hopi deporte, e ta wak bo wak den tur e muchanan e ta leuk pa wak tog bek. Si hopi televidente ku no sa, 2000 of 2004 pa representa Aruba den natacion, toch? Tur dos. Tur dos, 2000 y 2004, Sydney y Atenas pa representa Aruba den natacion. Y shete aña pasa tabata e Crossing for Hope, shete, seis, e tabata den e carera ne? 2018, shete aña pasa, 11 di november ultimo. Kiko pa bo, despues di mira tur e añanan e trayektoria komo un deportista, awe bo ta mira bèk i i lo kier pasa esaki na na kualkier atleta? Kiko abo ta bisa ku e atletanan aki lo mester traha riba dje? Ya, deporte na Aruba ta ta hopi importante pa nos nos hóbennan, paso bo wak bon tòg hopi hóben no ta hasi deporte i e deporte ta sano pa no bo mente, no bo. Físiko so, pero bo mente tambe. Ora bo hasi deporte e ta clear bo mind, e ta laga bo pensa mas clear. Si bo ta keda kas no hasi nada, bo no ta bo no ta eherce bo mente i bo kurpa. Anto deporte eigenlijk ta hopi importante pa tur nos hobennan eherce. No matter ki tipo di deporte ta, hasi algo ku bo lo gusta hasi. Esei ta bo mensahe sigur pa e atletanan, no natashon solamente, awe por ta e presente tambe, bo subrino ta den loke ta trata ta vòli, dus e famia ta ta keda den varios deporte. Sí, no ta matter ki deporte bo hasi, si si ta tin ta algu bo ta gusta hasi, mi ta sigur bo lo bo ehersé mas mas naturalmente, mas i pone mas atenshon na dje. Dus deporte semper ta algu ku lo. beneficia no bo bo fisico so y bo bo mentalmente tambe. Dave, hopi danki. Sigur enjoy e anochi djawe. Danki. Esaki ta Dave Beslik. Sigur den momentonan aki ya caba nos ta bay duna bo un bista di loke ta trata paden. Den dentro di poco nos lo ta iniciando pa loke ta trata e Premio Excelencia 2024. Dus den momentonan aki nos ta prepara pa pasa pa loke ta trata escenario caminda cu nos ta duna inicio na loke ta trata Premio Excelencia 2024. Cu ta wordo nomina mas cu claro den diferente categoria nos tin diferente nos tin team di aña tambe anto den team di aña nos ta bay tin locual ta trata di Aruba Aquatics Federation e team di 12 under cu ta consisti Nan nos wak e nombernan bon rato, Zoe Oltmak, Catherine Merriweather, Chloe Raffini, Ninzia Alexander, Kylie Eman y Victoria Henriquez. Pa loke ta trata Aruba Bowling Association, nan ta manda team. Bond ta selecciona su AVB seleccion UG5 Girls. Nos tin Domino Bond tambe ta manda su team di domino. Federacion Gimnastico Arubano ta manda GH 1012 y Schaak Vereniging ta manda e ekipo Olimpico Aruba. Esaki ta e e teamnan cu ta nomina pa team di aña den Paralympics. Nos tin nos tin di mi wak esaki un rato asina. Nos tin Aiden Kok como tambe Liewald Edmond Tromp. E ta e dos nan cu ta nomina. Si mi no ta hera Paralympics. Di Dam Aruak nos tin Kendrick Samir Louis y Schaak Vereniging nos tin Juan Sebastian Vergara Rivera. Den e nobato e ora nos ta bay pa nobato femenino. Tin e atletanan cu ta trata di Aruba Tang Soo Do ta manda Raydian Pascal, di Aruba Triathlon Association Sila Elizabeth Hoek, Arubaanse Atletiek Bond Lia Laclay, Federacion Gimnastico Arubano ta manda Yuna Fajardo. Entonces esun prome ta artistico, e otro ta ritmico. Esaki ta deporte cu tin dos diferente disciplina. Nan ta manda e nomber di Valentina Anzola. Organisacion Caballista Arubano ta nomina Adeline Maria Lomans. Schaakvereniging ta nomina Giati. Ta nominá Tiliangeli Quant. Esaki ta e atletanan nobato femenino. Nan lo sigui pasa e ora nos ta bai pa deportista maskulino den edat di seis pa nuebe aña. Nos ta mira ainda nan ta bezig un rato, pues duna un. Vereniging. Esaki ta atletanan masculino di e edad locual ta trata seis pa nuebe aña. Deportista masculino 14 pa 17 aña nos ta bay pasa riba Derek Webb cu ta bin di Aruba Amateur Weightlifting Association. Nos tin. Di Aruba Aquatics Federation, esei ta e hoben ku nos a hiba un entrevista un rato pasá kuné. Nos tin Ethan Cunha, tambe di Aruba Aquatics Federation, esaki ta den e disiplina di open water. Nos tin Aryan Purushottam Das di Aruba. Keondri Harrigan, Aruba Sailing Association Kite ta manda Cole Debever y den Aruba Sailing Association den e parti di windsurf ta manda Olivier van Sisseren. Aruba Tang Soo Do ta nomina Emmanuel da Silva, Aruba Mark Jansen, Arubaanse Atletiek Bond ta nomina Wendel Windel Beide y Arubaanse Voetbal Bond ta manda nomber di Born Winston de Nobrega. Organisacion Caballista ta nomina Zachary Alexney Coffie y Schaak Viaba Martinez. Esakinan ta e nominadonan maskulino di e edat 14 pa 17. Deportista maskulino 10 pa 13, awor mi ta ripará ku e lista ta un tiki bruhá tambe, nos ta haya e nòmber di Neymar Rasmijn. Jayton Winterdal, Aruba Aquatics Federation, Diobert Zavala, Aruba Table Tennis Association, Liam De Hasset di Aruba Tang Soo Do, Max Albert Francis Deinert di Aruba Triathlon, Volleyball Association, Kaylen Wouters di Aruba Wielerbond, Mason Kok, Arubaanse Atleetbond, Matthew Samuel Maduro di Arubaanse Voetbalbond, Henry Laclay di Club di Dam Aruak y Mohit Sharma di Schaak Vereniging. Rodriguez, Souyen Alia de Kort di Arubaanse Voetbalbond, Sukenis Valdez di Federacion Gimnastico Aruba, Courtney de Nobrega, Natalia Garcia di e Organisacion Caballista Arubano y por ultimo di Schaakvereniging nos tin Kaylee Lumenier. Esey ta den e categoria di seis pa nuebe aña deportista femenino. Si nos femenino dies pa diestres aña nos tin como nominado Vitali Inocencia di Aruba Aquatics Federation, Chloe Raffini di Aruba Aquatics Federation, Lenny Lopez Aruba Table Tennis Association, Raimara Jedaida Blanco di Aruba Taekwondo, Kylie Thomas di Aruba Tang Soo Do Federation, Emma Gobert di Aruba Triathlon, nos tin Siana Beslik di Aruba Volleyball Association, Mia Jansen di Arubanso Voetbal Bond, Jay-Z Rose, Federacion Gimnastico Arubano Ritmico, Caballista, Juffrouw Manchani di Schaakvereniging y Amalia Tromp di Federacion Gimnastico Arubano Artistic. Hunto cu mi, mi tin sigur Minister di Deporte, señora Gerlin Croes hunto cu mi. Sigur un anochi super special pa e atletanan cu ta wordo homenagea y awe na un organisacion completo awe di parti di locual ta trata e Ministerio di Minister. Feliz anochi y pabien cu e locual ta trata e anochi djawe. Un feliz anochi na comunidad di Aruba. En berdad sumamente contento y anima di ta presente awor akinan na un anochi cu pa cuater luna largo Gobierno di Aruba a traha duro. Excelencia 2024. Dus na e momentonan aki nos ta duna minister un oportunidad pa yega na su asiento. Nan mi pasa un rato riba locual ta trata e nombernan cu mi a keda falta. Esey tabata e categoria dies pa diestres aña femenino, den locual ta trata e edad. Nos tin Eva Kok, Aruba Aquatics Federation, Siana Faith Ho, Aruba Aquatics Federation, Sandrea Smith, Aruba Basketball Bond, Elizabeth Cruz, Aruba Table Tennis, Aleisha Macea di Aruba Taekwondo Association, Rose van Aruba Triathlon Association, Kenia Gamboa, Arubaanse Atletiek Bond Field, nos tin Montserrat Willems, Atletiek Bond Track, nos tin Ziana Rogers, Arubaanse Voetbal Bond, Casey Provence, Federacion Gimnastico Arubano, di Organisacion Caballista Arubano y locual ta Sylvie Cabral Schaak Vereniging. E nombernan tin ora ta bira un tiki mas dificil pa pronuncia. Esey tabata e deportista femenino djescuatro pa djeshete y nos tin deportista elite. A ricibi nan premio varios bes. Nos tin Michiel Schreuders cu ta di Aruba Aquatics Federation, Camila Dammers, Aruba Bowling Association, Elliot Loonstra di Aruba Paralympics y Ethan Westra di Aruba Sailing. Nos yega na e parti final, sigur esaki ta esunnan mas cu lo destaca, cual ta deportista di aña parti masculino. Nos tin Laertes Aragui di Aruba Amateur Weightlifting Association, Patrick Groters di Aruba Aquatics Federation, Karate Bond, Tame Mondria di Aruba Sailing Association Windsurf, Chingo Benny Chung di Aruba Table Tennis Association, Aaron Marin di Aruba Tang Soo Do Federation, Jadrick Geerman di Aruba Triathlon, Jaytro Saint Fleur di Arubanza Voetbal Bond, Glenn Cruz di Domino Bond, Alvin Anholt, Federacion Biljart Arubano, Lionel Coleman di Functional Fitness Federation Aruba, Juan Pablo de Meij di Schaakvereniging, Rensley di Scherp Bodybuilding and Powerlifting Association. E ultimo categoria ta deportista femenino y den e caso aki nos tin Natalie Geerman, Aruba Amateur Weightlifting Association, Kira Hoovers di Aruba Aquatics Federation, Mariah Tromp di Aruba Samantha Dammers di Aruba Bowling Association, Louise van der Meulen, locual ta trata Aruba Sailing Association Windsurf, Joseliane Boekhout, Aruba Table Tennis Association, Maylin Fradel, Aruba Taekwondo Association, JD Franken, Aruba Tang Soo Do. Nos tin Divian Divian Henriquez di Arubaanse Voetbalbond, Lizanne Kelly di Domino cu Emma Kelly di Aruba Bodybuilding and Powerlifting Association. Awor aki si nos ta bay pasa pa locual ta trata tarima caminda nos ta duna inicio na loke ta trata e Premio Excelencia den Deporte aña 2024. caballeronan bonochi. Bon bini den e gran anochi di reconocimento y premiacion den deporte. Premio Excelencia den Deporte. Permiti mi introduci boso maestra di ceremonia pa awe. Su persona a. Di programanan radial manera Bon Dia Aruba, Bo Tabata Sa, Na Drempel di Fin di Aña y Pasco Encantá. E ta presentador. Voice over pa produccion y empresanan grandi na Aruba. Cu boso aplauso nos MC di awe, Eirin Cruz. Bonochi, dama y caballeronan, wow! Un sala asina bunita, yena di hende bunita, manera bosan tur. Un felis, felis anochi. Laga mi yama bosnan tur un cordial bon bini den un anochi enorme, un anochi magico, un anochi specialmente dedica na boso. Y ora nos papia di boso, nos ta referiendo na e 161 nominadonan cu tin sinta awe nochi na mesa. Laga mi cuminsa pidi un aplauso. Wow! Wow! Mi ta sigur ku awenochi bosnan tur ta yena di emoshon, kurason ta bati, pero mi kier pa bosnan sa grandi, mágiko aki. Momentonan aki ku nos ta transmiti direkto pa Canal 13 y 23 Tele Aruba, pa cual mi kier a desea coleganan tambe di Television Nacional un feliz anochi. Obviamente, permiti mi yama un bonochi, manera como a bisa na nos deportistanan, nos atletanan, Di e premio aki PED cu ta Premio Excelencia den Deporte, Comision di Hurado y tur Sport Media presente, no? Tur esnan cu ta cubri e eventonan. Bonochi guys. Feliz anochi pa bosnan tambe. Y tur e federacionnan, mi tin cu bisa cu a ricibi oportunidad pa nomina atletanan cu den e aña anterior, kisas bosan ta confundi un tiki, ta 2024 nos ta nominando y sacando awenochi atleta cu ta ricibi su premiacion, pero pronto bos ta bay scucha awenochi y e fecha pa 2025, keda pendiente. Tambe. Ta rekonosé baluarte entrenadornan pa bosnan ekselente trabou i esaki naturalmente a pasa djaluna ku a pasa ei durante un konferensia di prensa pa kual nos kier a pidi un fuerte aplauso pa nos entrenadornan, nos baluartenan tambe ku ta honra nos awenochi ku nan presensia. Palabra di masha danki mes ta bai na nos koleganan tambe ku semper ta pendiente i mayoria biaha, bo sa. Esaki ta hopi importante pa menshoná. E esnan ku ta kontribuí ta hasié di un forma boluntario, pasobra nan ta stima spòrt, pasobra nan ta stima deporte i esei ta hopi bunita. I atrobe un anochi manera esaki, mi ta sigur ku bosnan sa ku ta un anochi ku en ta kai fei shelu, un ta di un dia pa otro. Awenochi tin por lo ménos shen persona, inkluyendo nos waiternan, esnan ku ta riba pia, Pa hasi e anochi aki posibel. I ta p'esei mes mi tin ku menshoná esnan ku ta e komishon di e premio aki, Ekselensia den Deporte, ta konsistí di diferente persona. Ta trata entre otro di e personel di Buró di e Minister enkargá ku deporte, Aplauso, danki. Comité Olimpico Arubano, COA, Aruba Sport Unie, ASU, Sport Subsidie Aruba, SSA, Lotto pa Deporte, Instituto Biba Saludabel y Activo, IBISA, y mas cu claro, Gobierno di Aruba tambe pa haci esaki posibel. Masha masha danki na cada un di nan. Y mientras. Pasobra nos ta bai yama padilanti e persona ku ta bai interpretá nos himno nashonal Aruba Dushi Tera den persona di señorita Jesenia Martinez. Nos ta lanta para i duna rindi honor i respet na nos himno nashonal. Bonochi. Aruba patria aprecia nos cuna venera. Chiquito y simpel bo por ta. Danki. Mi ta spera e anochi aki ta un super exitoso y exito na tur e nominadonan. Eso, danki Yesenia pa un bunita interpretacion special yena di emocion awenochi den e Premio Excelencia. Bo sa, despues cu nos, prome cu nos cuminsa oficialmente, mi kier a pidi bosnan un rato, kisas un momento pa nos honra esnan cu a bay laga nos. Deporte. Anto n'e momentonan aki mi ta bai molostia boso rato mas lanta para pasobra nos ta bai rindi homenahe postumo na dos gran personahe cu a bai laga nos algun siman pasa. Nos ta papiando di señor Hubert Thiel y tambe señor Manuel da Silva cu a bai laga nos recientemente pa cual nos ta pidi un minuut di silencio. Produccion. Masha masha danki. Permiti mi tambe un felis anochi na nos distinguido miembronan di Parlamento awenochi cu ta compañando nos tambe, señora Tomasia y distinguido famianan, ehecutivonan tambe. Y Aruba, awor si t'e momento pa nos habri e anochi den un forma grandi y oficial pa cual mi ta pidi bosnan, Ku un fuerte aplauso yama esun ku a hasié un biaha mas e aña aki posibel. A pone su komishonnan riba pia, a bisa nos ta bai organisá otro anochi ekselente, e anochi di galardon pa nos atleta, nos deportistanan fabuloso ku nos tin awenochi. Ku boso aplauso, Minister di Deporte, Meester Gerlin Cruz! Pasamos riba escenario. Honorabel Vice-Presidente di Parlamento, miembro di Parlamento, coleganan ministers, Atletanan, coachesnan, boluntarionan, stakeholders, mayornan, damas y caballeros y na comunidad di Aruba cu ta sintonisa e bunita momento aki, bon nochi! Awe nochi nos no ta honra solamente excelencia den deporte, pero specialmente nos ta honra e forsa extraordinario cu deporte tin den e formacion di nos comunidad. Ora un nashon brasa deporte komo un pilar di desaroyo humano, kosnan remarkabel ta pasa. Deporte ta inkulká kurashi, disiplina, rèspèt, determinashon. E ta siña nos kon pa lanta para bèk, uni i kolaborá pa nos ta den un lucha huntu. Pero mas ku tur kos, e ta siña nos tambe kere den nos metanan, den nos soñonan i sigui e deseonan ku nos tin. Ora ku nos para huntu asina na e forma ei, asta si mundu tin kualkier duda, nos por logra. Pa hopi dékadas nos a konsiderá deporte komo un forma di pasa tempu, yena nos tempu liber. Pero ku añanan ta pasa nos ta realisá ku e abilidatnan ku deporte ta duna nos no ta siña òf nos no por hay'el den buki. E abilidatnan di perseverá, di tin rèspèt, di tin disiplina, di teamwork, e abilidatnan ku nesesariamente nos tin mester pa surpasá tur kos den bida, ta por medio di deporte nos ta siña esakinan. No ta sin mas, den mi responsabilidat mi a komprometé pa hasi mi máksimo esfuerso pa hasi posibel ku tur hende den e komunidat aki un dia tin akseso i e fasilidatnan nesesario pa por praktiká deporte. Pero awenochi mi ta deseá di ekspresá mi gratitut na tur di boso. Paso sin ku boso sa, boso tur ta formando parti di desaroyá i forma e komunidat aki. Na nos coachnan, boso ta e arkitekto di e karakternan i di e formashon di nos atletanan. Na nos boluntarionan, boso generosidat i sigur e motor ku ta drive boso ta lokual ku ta trese e ekselensia awenochi. Na mayornan, boso sakrifisio, lanta trempan, drumi lat, e stímulo konstante na boso yunan, esaki ta e base emoshonal ku nos mester garantisá pa nos atletanan tin. Na nos federashonnan, boso trabounan di añanan largu ta konstruyendo un pais. Na e komishonnan ku tabata enkargá i ta enkargá awenochi ku hasi esaki posibel, kuater luna largu di trabounan duru, Danki. Pasobra boso kordinashon, boso kolaborashon ta un ehèmpel di kon nos tin ku uni forsa pa nos por garantisá sukses i tambe progreso. 160 nominashon nos a risibí for di 26 federashon. Kada nominashon ta konta su propio storia i kada nominashon ta representá un soño i un otro sakrifisio. Djaluna último, nos a rekonosé i honra ocho baluarte den deporte i djesun coach. Esakinan ta e coachnan ku ta krea i e baluartenan ku ta krea e fundeshi unda ku nos deportistanan por sigui krese riba dje. Awenochi no ta solamente un anochi di selebrashon. Awenochi mi ta konsiderá un deklarashon unda ku nos tur ta uni i definí unda nos kier wak nos pais Aruba. Aki poko aña den e dekanan benidero. Na tur atleta di Aruba, mi ta spera ku esaki por inspirá boso. Na e nominadonan wenochi, di kurason mi ta felisitá boso i na e ganadornan di awor kaba un pabien inmenso. Laga esaki ta un momento pa nos realisá kiko deporte ta nifiká den e formashon di nos pais i laga esaki ta un momento pa nos realisá kon bunita e ta ora nos ta uni na e forma aki. Aruba ta konosiendo etapanan nobo, pensamentonan diferente. Deporte ta bira un parti struktural di e desaroyo di nos pais. Mi gradisimentu inmenso na tur klup, na tur federashon i na tur ku ta hasi un esfuerso tur dia pa hasi. Aki por sigui i kontinuá na fabor di tur nos deportistanan. Yòn, hóben, adulto, Aruba mester sigui krese i ta nos hendenan ta karga e futuro dje pais aki. Masha masha danki pa boso presensia, pa aseptá e invitashon i ban uni ku un aplauso duro pa tur nos atletanan i deportistanan na Aruba i pa tur ku ta forma parti di desaroyo deportivo na nos pais. Masha masha danki i felis anochi. Gosa di anochi. Masha danki na Excelencia Minister di Deporte, Señora Gerlin Croes, pa su bunita discurso di elocuencia, manera semper. E anochi ta continua den un forma grandi, manera cu nos a bisa boso awe riba e anochi deportivo aki. Na e momentonan aki ta bai ta presentando atletanan Ollie. Yes. Ollie ta un titulo post-nominal, manera ku nan ta bisa meskos ku PhD, MSc, MD ku Olympians ta usa tras di nan nòmber. Nan por us'é pa duna rekonosimentu na añanan di trabou duro den nan deporte i aporte na e balornan olímpiko. E pen ku nan ta haya di Ollie, nan ta risibí awe huntu ku un rekonosimentu, ta un símbolo visual di esaki ku nan por usa na kualkier momento. E Ollie ta wòrdu otorgá dor di World Olympians Association, un organisashon mundial ku ta enfoká riba empoderá. e Olympiasnan durante y despues di nan carera deportivo y ta traha cerca cu International Olympic Committee esta IOC den servicio di e Olympians. Nan motto ta Once an Olympian, always an Olympian. Reconocimento y pen ta wordo entrega door di miembro di Asociacion Arubano di Atletanan Olimpico, Danielle van der Berg. Awenochi. Nochi, Danielle. Nos landadó olímpiko di Savaneta. El a representá Aruba na Sydney, Australia, 2000 den 50 meter freestyle, na Atenas 2004 den 100 meter butterfly. Den region el a demostrá di ta un top landador. El a gana oro na Caribbean Island Swimming Championships, CICS, na 2004 y a ricibi dos biaha e titulo di All American den y 2004. Na Atenas el a pone un record nacional cu a keda pa mas di 10 aña. Ta increibel, pero berdad. Y pa esnan cu no sa, e tabata parti di e grupo cu a landa entre Venezuela y Aruba na 2018. Despues cu su tata, na kende nos piscina olimpico ta nombra, esta señor Roly Bisslik, a haci esaki na 1988. Na momentonan aki, nos ta yama padilanti e prome atleta Oli, Davy Bisslik. Bon nochi! Davy ta ricibi su reconocimento unico. Nos ta pidi Davy keda riba stage pa ki rato nos saca un groepsfoto. E siguiente atleta den deporte di judoka olimpico den categoria bou di 81 of 81 kilo. El a representa Aruba na Beijing na 2008, despues di un preparacion hopi pisa cu el a haci na Brasil. Internacionalmente el a logra, entre otro, tercer lugar den Copa Puerto Rico, tercer lugar den Circuito Panamericano 2005, shete lugar den Campeonato Panamericano 2006. E mes ta bisa cu logra Weganan Olimpico tabata e maximo forma di sacrificio den bida di un deportista y deportivo. Ainda ta activo den deporte di judo, yudando nos muchanan, pero tambe ganando medaya di brons como un Master Athlete na America, USA. Cu boso nos ta yama padilanti tambe awenochi. Nos ta pendiente naturalmente pa esaki, ok? Nos ta sigui pa e siguiente atleta, BMXer Olimpico. Na 2006 el a gana UCI BMX World Championship na Sao Paulo, Brasil. E caso aki na 2009, el a bira campeon di National BMX League na America. El a bolbe gana titulo mundial na Canada den 2017 y oro Games na 2019, oro na Costa Rica. Den 2018 despues a subi pa Pro Elite na Pan American Games 2019 na Lima. El a sali na di 5 lugar den final. Na Paris 2024, el a representa nos, esta Aruba, den BMX Racing. Un aplauso pa Shania Howell. Ollie. Yes. Daniela ta entrega su bunita reconocimento. Recuerdo pa bida. Ollie. Nos ta pidi tambe Shania keda pendiente, pasobra aki rato nos ta bay saca un groepsfoto. Keda riba stage. Windsurfer Olimpico, e siguiente Ollie, cu Bela Aru 4. El a debuta na 2016. 11, perdon, den e PWA Freestyle y Slalom. Den 2016, el a bira campeon mundial hubenil den slalom pa atletanan bou di 22 aña. Despues tambe el a logra esaki na Aruba Highlands. Den 2023, el a gana medaya di plata na Weganan Panamericano na Santiago, representando Aruba. Na 2024, na Weganan Olimpico Paris, el a yega na quarterfinal di clase di IQ Foil, despues di 13 careda, terminando na di 8 lugar y a duna Aruba su prome certificado olimpico pa un top 8 na Weganan Olimpico. Cu boso aplauso, atleta Ethan Westera. Super. E momentonan aki ta entrega su reconocimento mas bunita tambe. Ta sigur cu cada un tambe haya un lugar espectacular den boso hogar, no? Super. Nos kier yama minister padilanti cu groepsfoto. Pa por saca e portret na momentonan aki tambe. Eso. Well, well, tremendo. Esaki pues e momentonan cu tambe bira inolvidabel anochi. Ta momento pa nos continua cu e anochi bunita aki. Deporte, na palabra, excelencia den deporte. So nos ta pasa awor pa Paris Olympics. Manera bo a ripara, nos ta bay un tras otro y despues e nominadonan y esnan cu ta bay cas cu premio, tur esey tin cu bin ainda, kiermen ya bo relax, disfruta di un anochi magnifico anochi. Pasenshi. Aña 2024 tabata un aña olimpico. Y un bon momento pa nos recapitula e momento olimpico aki. Produccion, ban pa video. En total, nos tabatin un total di 7 participante. Chloe Faro, den Olympics, natacion. Yes. Just van Aanholt, den Olympics, den sailing. Nos tabatin tambe Michael Schreuders, Olympics, den natacion, tambe esaki ta Paris Olympics 2024. Nos tabatin Philip Elage, den Olympics, den tiro. Obviamente, nos tabatin un bia mas Shania Howell, den Olympics, BMX. Y esaki, mi tin cu bisa, historia a wordo skirbi como e prome atleta di Aruba cu ta haya su diploma olimpico, Ethan Westera, tambe. Eso, yes. Tambe Elliot Lonstra, den Paralympics, para Taekwondo. Tremendo. Un aplauso pa cada un di nan. Anochi. Kier a yama Minister Gerlin Cruz un bia mas padilanti pa e groepsfoto y aki rato mas di anochi esplendoroso aki. Super nice. Sacrificio, oranan di trabou. Bon nochi na tur hende, awe nochi un bia mas disfruta di anochi. Mi ta sigur cu bo ta bisa, ha, ta basta di papiamento cu kico, ban cuminsa pa e premiacionnan. Aruba nos ta cla. Prome categoria awe nochi nan ta nomina dor di e organisacion di Special Olympics. Mi ta pidi pa nos produccion shoot e parti Mi di nomber video. ta Leon Tromp, m'a cuminsa den Special Olympics desde cu mi tin ocho aña di edad. Tempo m'a cuminsa scol m'a haci hopi mas deporte y ultimo ta cu ping pong mi ta competi y representa Aruba hopi. Mi semper a gusta e deporte di ping pong. Premio ta wordo entrega dor di presidente di Special Olympics, señor Arturo Werleman. Bonochi. Hunto cu nos minister di Deporte, señora Gerlin Cruz. Masha, masha pabien na Liwald Tromp ricibiendo su reconocimento. Wow! Masha masha danki tuyo. Saludo. Bon nochi. Aruba nos siguiente categoria tambe atleta Paralympico 2024 ta nomina door di Aruba Paralympic Committee. Mi ta pidi produccion adelante. Mi nomber ta Ian Kok, mi ta haciendo para badminton, mi ta representa Aruba den e Para Olympics Committee y aña pasa mi a representa Aruba na Mexico. Aplauso pa Aiden Kok. Premio ta wordo entrega door di e presidente di Aruba Paralympic Committee. Aplauso señora Glenda Tomasia hunto cu Minister di Deporte señora Gerlin Cruz awenochi pa otorga e premio Paralimpico 2024 den badminton cu Aiden Kok. Super. Como cu ta un deportista naturalmente nos ta momentonan pa cubri nos sports media tambe ta saca nan diferente potretnan. Tremendo. Masha masha danki. Ban sigui ke anochi deportivo aki. Siguiente categoria, Deportista Elite 2024. E categoria aki ta pa e deportistanan cu a gana e premio maximo tres biaha caba, pero ta sigui activo den nan ramo di deporte. Nos ta pidi produccion adelante cu e video. Hallo, mi nomber ta Mika Schreuders, mi ta di federacion di Aruba Aquatics Federation. Mi miho logro di 2024. 2024 ta yega dos biaha di 26 lugar na e Weganan Olímpiko di Paris 2024. Ami ta Camila Dammers di Aruba Bowling Association. Mi a gana e Premio Excelencia den Deporte na aña 2013, 2014 y 2022. Na aña 2024 mi tin varios medaya internacional. Cu Eden Westra, mi federacion ta Aruba Sailing Association. Miho resultadonan di 2024 ta World Cup Siman Olympic Frances, cu mi a gana, y Paris Olympics 2024, cu mi a sali di ocho lugar. My name is Ariel Loonstra. I represent the Aruba Paralympic Committee. I'm ranked eighth in the world in taekwondo, in my taekwondo category. I won second place for the Paralympic qualifiers in the Dominican Republic in 2024, and my biggest accomplishment is going to the Paris Paralympics. Yes, reconocimento ta wordo entrega door di directora tecnico di Comite Olimpico Arubano, señora Monica Fajardo Rico, hunto cu Minister di Deporte, señora Adelante. Aplauso di publico. Pabien. Y awor. Y nos ta pidi atencion siguientemente pa e video. Esaki ta special pa nos atletanan presente di miembro di Comision di Atleta di Pan Am Sports, esta señor Carlos Santiago. Carlos ta bay splica tocante e programa Athlete 365, cu a wordo traha door di atletanan pa otro atletanan. Adelante, produccion. Saludos, mi nombre es Carlos Santiago, atleta olímpico de judo Sydney 2000 y en el día de hoy quiero unirme a las palabras protocolares de este gran evento. Quiero mencionarles también que hace unas semanas estuve presente en el primer foro de atletas del Comité Olímpico de Aruba, donde estuvieron presentes muchos atletas de renombre y muchos jóvenes que van subiendo a ese alto rendimiento. Allí les presenté una herramienta fundamental que se llama Athlete 365 y veamos de qué se trata. El Athlete 365 fue un programa hecho por y para atletas y su entorno. Lo más importante es que puedas bajar la aplicación desde tu teléfono móvil para que te puedas beneficiar de todos los programas que esta aplicación te puede ofrecer. Uno de ellos es el Learning Athlete 365 Hub, donde puedes encontrar más de 20 cursos. Uno de ellos es el Athlete 365 que te enseña a transicionar en tu carrera deportiva. El Business Accelerator, te muestra cómo desarrollar tu idea de negocio. En el Mental Fit tenemos un curso de cómo manejar tu salud mental, así como crear tu marca personal como atleta. En la plataforma nos muestra cuáles son los derechos y responsabilidades de los atletas que participan en el movimiento olímpico, así como la prevención y la manipulación de la competición. Cuando se habla de seguridad y protección, el Comité Olímpico Internacional creó un curso para que las personas se puedan capacitar en este tema tan importante. Por último, y no menos importante, queremos dejar saber que tenemos hasta el 30 de noviembre para que todos esos atletas puedan llenar esta consulta llamada Fit for the Future del Comité Olímpico Internacional. Porque sabemos que eres el corazón del movimiento olímpico y porque el movimiento olímpico nos pertenece a todos. Bueno, me despido, no sin antes agradecer y felicitar a todos esos atletas que están participando de este gran evento de la excelencia deportiva. Así que nos vemos en la próxima. Salud. Super. Gracias. Esey pues tabata señor Carlos Santiago. Awor ta e momento especial. Deportista femenino, 6 pa 9 aña, p'e aña 2024. Esnan mas chikito di e grupo y nos ta bay ta pa e Ladies First. Nuebe aña, tin un total di nuebe nominado. Mi Produccion. nomber ta Daya Reyes y mi deporte ta landamento. Mi nomber ta Alia Cruz, Aruba Aquatics y mi ta haci deporte Artistic Swimming. Ik ben Jessie de Bie en ik tegenwoordig Aruba Triathlon. Mi nomber ta Nalea Rodriguez Ruxeli y mi ta haci atletiek. Zoe Endicott ta hunga futbol. Mi nomber ta Sukian Valdez y mi ta haci artistic gymnastics. Mi nomber ta Kearney Liani de Nobrega, mi sport ta rhythmic gymnastics. Mi nomber ta Alicia Garcia y mi ta un Amazona. Mi nomber ta Kelly Luminier y mi ta contento pa ta nomina pa Schaakvereniging. E reconocimento awenochi ta wordo entrega dor di Vice Presidente di Parlamento Honorable Señora Musanin Wever hunto cu Minister di Deporte. Premio Excelencia den Deporte categoria femenino seis pa nuebe aña. Premio Excelencia den Deporte categoria femenino seis pa nuebe aña ta bay pa Dara Reyes di Aruba Aquatics Federation. Un fuerte mas aplauso mas fuerte pa nos muchanan. Wow! Super, super, super. Manera m'a bisa, cada un di e nominadonan ta ganadornan caba. Nan haci nan esfuerso maximo pa nan tei awenochi como nominado, nan a haya nan recuerdonan tambe. Hopi great muchanan! Fantastico! Masculino, seis pa nuebe aña, binti binticuatro. Nos mucha hombernan ta na beurt awor y alabes nos atletanan mas chikito di awenochi den e deporte masculino categoria seis pa nuebe aña y un total di cinco nominado. Adelante produccion! Mi nomber ta Eden Aniceta di Tang Soo Do Aruba Federation. Mi nomber ta Darryl Simon y mi deporte ta BMX. Mi nomber ta Renee Correa y mi deporte ta atletismo. Mi nomber ta Zino Winklar y mi ta hunga futbol. Ik ben Thomas Hoogvliet en ik ben van de schaakvereniging. E reconocimento lo wordo entrega dor di Minister di Vivienda, Infrastructura y Telecomunicacion, esta señor Rene Baba Herdé. E t'ey caba! Hunto cu señora Gerlin Cruz. Premio Excelencia den Deporte categoria masculino seis pa nuebe aña ta bay pa Zino Winklar di Arubaanse Voetbalbond. Esnan ku ta siguiendo wega di futbòl, e wega ta empatá na uno uno. Nan a kuminsá ku e siguiente buelta. Aruba representá pa nos mucha muhénan tambe hungando futbòl awenochi. E wega ta na uno uno. Tremendo. Deportista femenino, dies pa diestres aña, binti binticuatro. E siguiente categoria aki, manera bo sa, tin un total di diesun nominado. Produccion. Mi nomber ta Vitalia Inocencia, mi ta di Aruba Aquatics Federation y den 2024 mi a gana 34 medaya di oro. Mi nomber ta Chloe Mieratini di Aruba Aquatics Federation y mi logronan di mas grandi di 2024 ta ocho medayanan di oro na Carifta International. Mi nomber ta Leni Lopez, mi ta di Table Tennis Association. Den 2024 mi a sali kampion di U-diesun i U-diestres. Mi nomber ta Raymara Blanco, Aruba Taekwondo Bond. Den 2024 mi a gana US Open Bronze. Mi nomber ta Kylie Thomas, mi a wordo nomina di Aruba Tang Soo Do Federation y mi biggest accomplishment ta ora Mi nomber ta Emma Gobert di Aruba Triathlon Association, na 2024 mi a sali di dos luga na Carifta. Mi nomber ta Mia Jansen y mi ta di Arubante Voetbalbond y na 2024 mi a score gol ganador pa mi team koe campeon. Mi nomber ta Amalia Tromp, mi ta representa Federacion Gimnastico Arubano. Mi logro mas grandi di 2024 ta prome luga na Gasparilla Tampa. Mi nomber ta Zaria de Groot, mi ta representa oca. Di 2024 equitacion m'a logra un medaya di brons na Bogota y na un di zilver na Curaçao. Mi nomber ta Aradia Manchani, mi ta di Schaken Federacion di Aruba, m'a sali campeon den 2024 di Ugestos. Mi nomber ta Siana Conepa Beslik, mi ta di Aruba Volleyball Association y mi logro mas grandi den 2024 ta ta cu mi a sali MVP den wega escolar. E reconocimento ta wordo entrega door di Director di Interior di Ibiza, señor William Erasmus, tambe compaña pa distinguida Minister di Deporte, señora Gerlin Croes. Premio Excelencia den Deporte categoria femenino 10 pa 13 aña ta bay pa Emma Gobert di Aruba Triathlon Association. Pabien un bia mas na cada un di nos deportistanan awenochi, ricibiendo nan respectivo su respectivo premiacionnan. Pabien, epa! Mas di anochi grandi aki naturalmente a yega turno awor. Deportista masculino dies pa 13 aña den 2024. Categoria manera m'a bisa tin un total di 11 nominado. Produccion. Mi nomber ta Jayton Winterdal di Aruba Aquatics Federation, anto den 2024 mi logro di mas grandi ta varios medaya den Carifta 2024. Mi nomber ta Nema Rosmeni, mi ta di Aruba Aquatics Federation y mi ta haci landamento. Mi ta di Over Zavala y table tennis y m'a gana di prome lugar na 2024 Copa di Betico. Mi nomber ta Leon Dasset, mi a wordo nomina door di Aruba Tansdo Federation. Mi ta proud riba mi tres medaya di oro cu mi a gana na Mundial na 2024. Mijn naam is Max Dennert en ik ben van Aruba Triathlon Association. Mijn grootste achievement is dat ik in Bonaire tweede plek had gewonnen. Mi nomber ta Kylie Motors di Aruba Wielerbond y den 2024 ami a gana Copa Latinoamericano. Mi nomber ta Mason Kok di Aruba Athletic Federation. Mi miho logro di 2024 ta prome luga den Weganan Interinsular. Mi nomber ta Matthew Maduro, representando AVB Aruba y m'a gana MVP Award cu 13 oro. Mi nomber ta Romo Bislek, ami ta di Aruba Volleyball Association y den 2024 m'a gana Aruba National U15 cu mi team. Mi nomber ta Henry Laclay, mi deporte ta damen y den 2024 m'a gana den damen escolar. Mi nomber ta Mohit Sharma, mi ta di Federacion di Ajedrez di Aruba y den 2024 m'a logra subcampeon den Aruba Chess Challenge. E reconocimento lo wordo entrega door di Minister di Turismo, Transporte y Labor, señor Wendrick Cicilia, hunto cu nos Minister di Deporte. Mientras cu Minister ta entregando e reconocimentonan mi tin cu informa tur hende, Aruba riba dos uno! Epa! Hombo! Premio Excelencia den Deporte categoria masculino 10 pa 13 aña ta bay pa Jayton Winterdal di Aruba Aquatics Federation. Men Aruba ya bo sa, nos atletanan femenino dos un pa Aruba. Tene momentonan aki, mucha moenan. Tremendo. Ban pa e siguiente categoria, deportista femenino, 14 pa 17 aña, nominado un total di 11. Produccion. Mi nomber ta Eva Kok, mi ta di Aruba Aquatic Federation y mi logro mas grandi di 2024 ta final na SSCon. Mi nomber ta Siana Ho, mi ta di Aruba Aquatics Federation y den 2024 mi a gana prome luga den Carifta. Mi nomber ta Shandrea Schmidt di Aruba Basketball Federation y den 2024 mi a gana MVP. Mi nomber ta Elizabeth Cruz, mi tin 15 aña y mi a domina mi categoria den 2024 y mi a representa. Mi nomber ta Aleisha Macea, mi ta di Aruba Taekwondo Bond. Den mi mayor logro den 2024 ta ta dos oro na Honduras. Mi nomber ta Rosanne Sloot, mi ta di Aruba Tang Soo Do Federation y mi logranan mas grandi di 2024 ta di dos lugar den Hyong y di tres lugar den Bong den e WTSD World Championship. Mi nomber ta Giovanna Wernet, mi ta di Aruba Triathlon Association. Na aña 2024 mi a logra campeon nacional di mi categoria. Mi nomber ta Kenia Gamboa di Aruba Athletic Federation. Mi mayor logro di 2024 ta cu mi a keda di 5 lugar den Speed Capital. Ta Montserrat Willems, mi ta representa Aruba Athletic Federation y mi miho logro di 2024 ta cu mi a logra kibra record nacional di 100 meter hurdles despues di 31 aña. Roseana Rogers di Arubaanse Voetbalbond, anto mi logro mas grandi ta sali goalgetter di Ocho Shete. Mi nomber ta Gisele Vance, mi a wordo nomina pa Artistic Gymnastics Federation y mi logro di 2024 ta cu mi a gana prome lugar all around na Carifta, Jamaica. Mi nomber ta Jarziane Roos di FGA, mi logro miho di 2024 ta third overall international. Mi nomber ta Cisel Dijkhoff, mi a wordo nomina door di Organisacion Cabalista Arubano den e aña 2024, mi a logra cuater medaya di oro den competencia nacional. Mi nomber ta Silvy Cabral y mi ta di Federacion di Ajedrez Aruba. Den 2024 mi a gana e brons na Campeonato Nacional. Un aplauso pa cada un di nos deportistanan nomina awe. Pero yama padilanti director di Lotto, señor Juni Figaroa, hunto cu nos minister pa haci entrega di e reconocimentonan tambe. Ay, ay, ay. Na e momentonan aki nos ta bay sigui duna informacion tambe. Aruba ta 2-1, ke tu bay ariba. Den deporte di futbol. Excelencia den Deporte categoria femenino 14 pa 17 aña ta bay pa Ziana Rogers di Arubaanse Voetbalbond. Masha pabien un bia mas na e reconocimento especial aki, Premio Excelencia den Deporte 2024. Tremendo. Mas di anochi di reconocimento ta continuando. Deportista masculino, 14 pa 17 aña, cu un total di 13 nominado. Produccion. Mi nomber ta Derek Webb, di Aruba Amateur Weightlifting Association. Mi logronan di aña 2024 ta ta keda di shete lugar na e Mundial di Weightlifting Sub-17. Mi nomber ta Angel Fernandez, di Aruba Aquatic Federation. Anto na 2024 mi a gana e High Point Trophy na Pan Am Aquatics. Mi ta Ethan Cunha, mi ta di Aruba Aquatics Federation. Mi mihor logro ta ora mi a yega prome lugar den e Seahawk Open Water Swim na Curaçao. Mi nomber ta Arian Purushottam Das, mi ta representa Aruba Badminton Federation y mi mayor logro di 2024 ta gana oro den Carebaco. Mi nomber ta Keandre Harrigan, mi di Aruba Basketball Bond y den aña 2024 mi a gana MVP den e torneo di Aruba Hoops on Fire. Ik ben Olivier van Sisseren, ik hoor bij de Aruba Sailing Association en ik heb in 2024 eerste plaats op de regatta gewonnen en derde plaats in Aruba High Winds, PWA Windsurfing en derde plaats in PWA Windsurfing Bonaire. Mi nomber ta Manuel da Silva, mi ta representa Aruba Tansudo Federation y mi a gana un medaya di oro y dos di silver den World Tansudo Championship. Mi nomber ta Wendell Beide, mi ta di Aruba Athletic Federation, mi logro mas grandi den 2024 ta cu mi a gana dos medaya di silver na Carifta Games. Mi nomber ta Borja de Nobrega, mi ta di e Federacion Arubaanse Voetbal Bond y mi logro di mas grandi di 2024 ta mi a sali MVP di Liga Oro U15. Mi nomber ta Zachary Coffie, mi ta representa oca y mi biggest accomplishment den 2024 ta cu mi a gana oro na Corsou. Mi nomber ta Paul Villalba di Federacion di Ahedrez y mi a gana ocho campeonato den temporada 2024. Mi nomber ta Christian Jansen, mi ta di Aruba Triathlon Association y mi logro mas grandi den 2024 tabata un primer lugar den e categoria Junior na e World Triathlon Development Cup na Peru. Nos kier a invita señora Soraida Boekhout di Aruba Sport Unie pa haci entrega di e diferente reconocimentonan den compania di nos Minister tambe di Deporte. Mientras tanto nos ta bay laga bo pendiente pa e futbol. Aruba, ariba, ketu bai! Boso tabata sa cu nos tin un nominado, por cierto, cu ta hungando futbol n'e momentonan aki, defendiendo nos bandera. Ha! Pa bo sa. Premio Excelencia den Deporte categoria masculino 14 pa 17 aña ta bay pa Wendell Beide di Arubaanse Atletiek Bond. Masha pabien Wendell Beide y na tur nos demas deportistanan. Masha, masha pabien oh. Bueno, siguientemente bosonan ta bay mira di parti di e produccion banda di e evento di awenochi. Mi ta sigur cu boso ta tumando nota di tur e esfuerso y trabou cu nos Ministerio di Deporte, esta bou guia di señora Gerlien Croes, ta haciendo pa trece un miho plataforma deportivo pa Aruba. Siguientemente mi ke pidi boso atencion pa un video cu lo ilustra un tiki, asina mes, un tiki di tur locual ta pasando aki na Aruba den deporte. Kisas algun proyecto boso ni sa di nan. Asina ta, compaña mi, produccion, pa Cuanto cosnan ta sosodiendo riba e tereno deportivo na Aruba? Produccion. Aplauso Shonan de apenas un par di luna nos ta mirando trabounan den progreso cu nos ta notando naturalmente. Ban sigui ke anochi. Y nos nominado y reconocimento. Esaki ta e categoria Nobato Femenino di Aña. Obviamente e nomber ta papia pa su mes, nobato. Esey ta nifica cu den un apenas un aña e deportistanan aki a destaca. Nos ta papiando di dies nominado en total. Nobato, artista, den caso di, no artista, nan ta artista tambe, pero deportista femenino di aña. Produccion. Mi nomber ta Isabella Arends di Aruba Aquatics Federation. Mi logra mas grandi di 2024 ta un gold medal internacional. Hello, mi nomber ta Zinova Alberts, mi ta di Aruba Aquatic Federation. Mi logro di mas grandi den 2024 ta m'a gana prome lugar den Synchronized Swimming for Beginners. Mi nomber ta Tilly Angeli Quant, Table Tennis Association. Den 2024 mi a competi na Santo Domingo. Mi nomber ta Raydian Pascal, mi ta representa Aruba Tang Soo Do Federation. Mi logro di mas grandi ta un medaya di oro y brons Mundial di Merca y mi ta invicto den sparring. Mijn naam is Sheila en ik representeer de Aruba Triathlon Association. In 2024 was ik eerste van de Afro Sprint Triathlon. Mi nomber ta Lia Laclay, mi ta representa Aruba Athletics Federation. M'a cuminsa core den 2024 y mi logro mas grandi di 2024 ta di tres lugar den un careda di Olimpia. Ja, ik ben eerste plaats geworden in Mexico level 2. Mi nomber ta Valentina Anzola, mi ta di e Federacion Gimnastico Arubano y na 2024 mi a sali di cinco lugar na e Aruba International Rhythmic Gymnastics y na prome lugar na e Aruba National Rhythmic Gymnastics. Hallo, ik ben Adeline Lohman, ik ben 8 jaar oud en ik kom van de Oka. Van de 2024 heb ik goud gewonnen van de Wereld Nationaal. My name is Kathy Kamchandani from Aruba Chess Federation and my biggest accomplishment in 2024 was winning second place in Aruba Chess Open. Super! Nos kier a yama padilanti e General Manager di Canadian Banknote di Aruba, señor Ronald van der Berg, kende lo entrega e reconocimento aki hunto cu nos minister, nos minister di Deporte. Excelencia den Deporte categoria Nobato Femenino di Aña ta bay pa Sila Hoek di Aruba Triathlon Association. Masha pabien na Sila Hoek awenochi. E ta bay cas cu e reconocimento Premio Excelencia den Deporte 2024. Y mas cu claro e anochi aki ta sigui. Nobato masculino di aña cu un total di seis nominado. Produccion. Mijn naam is Kylon Liqui en ik representeer Aruba Aquatics Federation. In 2024 heb ik tweede plek gewonnen bij mijn eerste wedstrijd. Mi nomber ta Anton Kok. Mi sport ta Aruba Tansto Federation. Aña pasa 2024 na Kalahari mi a gana medaya di oro na World Championship. Mi nomber ta Egmond Junior Molina, mi ta di Aruba Triathlon Association y mi a participa den dos off-road triathlons. Mi nomber ta Luis Javier Kok, mi ta representa Aruba Athletic Federation. Mi logro di mas grandi aña 2024 ta gana e prome lugar di e carera Richard Rodriguez Road Race Certificado. Mi nomber ta Jadrick van der Vlek, mi ta di Arubaanse Voetbal Bond. Mi logro mas grandi di 2024 ta sali MVP como National Team di Aruba U17 World Cup Qualifiers. Mi nomber ta Kendrick Lu di Federacion di Dam Aruba. Mi logro di 2024 ta numero dos di Rapids. Mijn naam is Juan Sebastian Vergara Rivera. Ik werd door middel van schaken werd ik genomineerd als rookie van 2024. De voornaamste reden waarom ik genomineerd, genomineerd werd is omdat ik Aruba Chess Challenge 2024 U18 heb gewonnen. Nos ta invita nos Minister encarga cu Turismo, Transporte y Labor, señor Wendrick Cicilia, pa acompaña su colega señora Gerlin Cruz pa entrega e diferente reconocimentonan pa nos nominadonan tambe wenochi. Nobato masculino di aña. Premio Excelencia den Deporte categoria Nobato masculino di aña ta bay pa Kailong Liqui di Aruba Aquatics Federation. Masha pabien na Kailon Liqui, Aruba Aquatics Federation den swimming. Bueno, dama y caballeronan, awenochi nos tin mas di e excelencia den deporte. Categoria aki ta Team di Aña 2024. Seis nominado en total. Produccion. Nos ta e Artistic Swimming Team di e Aruba Aquatics Federation. Nos logronan di 2024 ta dos medayanan di oro na Carefta Internacional. Anos ta e team femenino di Aruba Bowling Association. Na aña 2024 nos a logra medaya historico di oro den categoria di team na Venezuela na un campeonato Suramericano. Nos ta e team di Aruba Domino Bond. Cu a representa nos pais na Lima, Peru na 2024 y a gana medaya di oro na Juegonan Bolivariano. Nos ta seleccion 85 di Arubaanse Voetbal Bond. Y nos a gana campeon den 2024 Concacaf U17. Nos ta e team di Federacion Gimnastico Arubano. 2024 nos gana prome luga na Gasperia tambe. Y tambe prome luga na Copa Gili in Cancun. Nos ta e team di Federacion di Ahedrez di Aruba cu a representa nos dushi isla na e Olimpiada Mundial cu a wòrdu teni na Hungria na 2024. Un di nos logronan principal tabata cu nos a logra di gana tres biaha cuatro cero contra diferente paisnan di taya mundial. Manera boso ta ripara, nos escenario ta full house awenochi. Mientras tanto, nos kier yama padilanti pa nos bay anuncia e team di aña 2024. Nos ta yama padilanti Minister di Deporte, señora Gerlin Croes, pa entrega e diferente reconocimento tambe. Medaya cu nan merece tur un fuerte aplauso di boso banda. Vamos! Mientras tanto, manera ku bo ta ripará, na momento ku e rekonosimentonan ta keda entregá, di otro banda bo tin ekipo di televishon Telearuba ta realisando entrevistanan na banda, ke men ta henter un ekipo di produkshon tin awenochi trahando p'e anochi aki di ekselensia den deporte. Un pabien pa e reconocimentonan aki y e nominacionnan, entre otro, esaki ta Team di Aña 2024. Y ken ta bira Team di Aña 2024, Santa Kere? Pendiente! Nos quiere manda un saludo pa tur esnan cu ta na cas mirando e anochi grandi aki for di Renaissance Convention Center. Riba e diferente plataformanan tambe ku e transmishonnan ta tumando lugá. Bueno, prepara pasobra na momento cu nos ta bay duna bo mas di e resultado. Masha masha danki mes pa tur boso esfuerso, boso sacrificio. Y esaki ta boso anochi di reconocimento. Premio Excelencia den Deporte categoria Ekipo di Aña ta bai pa Seleccion UG5 Girls di Arubaanse Voetbalbond. Pabien oh. Fuerte aplauso naturalmente. Wow! E caranan di sorpresa. Wow, pabien, pabien. Nan ta team di aña 2024, no? Nan momento, aplauso fuerte pa team di aña 2024. Beautiful. Esaki ta nan momento especial. Picture moment. Momentonan historico para smile for the camera. All right. By the way, Maccabi hay informacion cu Aruba gana den futbol. Woohoo! Viva Aruba! Yeah! All right. Mientras tanto, cu nos atleta deportistanan. ta baha for stage manera pa bisa esaki ta e grupo mas grandi no di nos teamnan tambe haciendo uso di e momento aki. By the way bo sa cu ora cu tin produccionnan asina aki tin cosnan pret tambe ta pasa no. Boso ke ban wak? Boso ke ban wak kiko ta e pretnan, e pret moments ku a pasa? Mi ta pidi produkshon un rato ban pa e bloopers moment. Ai ai ai. Stand by. Tit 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 tit. Hey guys! Representa. Oh my god. Ik ging weer national zeggen. Um, sorry. No, ban cuminsa di nobo. Ora, ora, sorry. Boso smile to. Smile. Sorry, sorry, sorry. Esaki ta mi Insta, bo ke mi No, mi ta pensando mi Instagram. Oh, I messed up. You're good? Oké, oké, oké. Powerpuff Girls, bo sa kla? Sera ka mi hari, mi ta ta bai papia. Boom! Kla? Yeah, I guess. Oké. No, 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 si no. E tin ku sigui tòg? No, abo fuli nobo. Oh my God. Ay, mi mi na ri para ah. Tres, dos. Ya? Conchale gayo! Welcome to my vlog! Please don't like to don't forget to like and subscribe. Ay, Dios mío, no. Sea, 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 sea sua, sea sua, sea sua. Asina no? Ya, ok, laga nos sa kiko no ta bai ta mi karera, right? Wait, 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 wait. Ja. Ah, bera, bera. M'a lubida. No sa cuminsa. Ah, ok. Olo, pero esei un digital. Bo scucha? El a shock mi. Si? Ah, si, bo scucha. No, ora ban no ban no. No. Kiko bai fout ori man, wak na rechts. Oh, bro. God, Sailing Association. Sin te prome ta bira di dos. Oh, I have a, a horrible mind. Eso! Ay, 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 ay. Esey tambe tin e bloopers moment. Wow. Ey, boso sa cu Aruba a gana den futbol? Dan por duna un fuerte aplauso. Wow. Dushi, dushi. Nan ta bisa represent, eh? Shonan, deportista femenino di aña. Ya bo sa, awo cos ta bay bira mas y mas, nan ta bisa, spannend. Nos a yega y ta yegando na e ultimo dos categorianan di e anochi. Categoria Deportista Femenino binti binticuatro, un total di diescinco nominado. Produccion. Mi nomber ta Nathalie Geerman, mi ta di Aruba Weightlifting Federation. Na aña 2024 mi a gana medaya di plata na Panamericano, medaya di brons na Suramericano, medaya di oro na Nationals di Aruba. Mi nomber ta Kira Hoevert y mi ta representa e Aruba Aquatics Federation di e disciplina di Artistic Swimming y mi logro mas grandi di aña 2024 ta ta e medaya di brons na World Cup. Hi, mi nomber ta Abby Tromp y mi ta di Aruba Aquatics Federation. Mi mihor logro pa 2024 ta ta overall winner na Pan Am Aquatics Age Group Championships. Mi nomber ta Emma Kelly, mi ta haci e deporte di powerlifting y na 2024 mi a gana e medaya di oro na e North American Powerlifting Championship. Mi nomber ta Abigail Dammers, mi ta representa Aruba Bowling Association na aña 2024, mi miho logro tabata top 5 den all events na Campeonato Sur Americano. Mi nomber ta Joselian Boekhout, mi ta representa Aruba Table Tennis Federation y mi logro mas grandi ta top ocho na Caribe. Mi nomber ta Meili Prado, mi ta representa Aruba Taekwondo Association, anto mi logro mas grandi di aña 2024 lo ta oro den Copa Impacto na Honduras. Mi nomber ta JD Franken, mi ta representa Tamsudo Aruba Federation y mi logro mas grandi di 2024 ta ta ganando e titulo nacional di Female Grand Champion Black Belt Division. Mi nomber ta Rebecca Jansen, mi ta parti di Aruba Triathlon Association. Mi mihor logro di 2024 ta Sali promé lugar overall na un World Triathlon Development Cup na Barbados, di dos lugar overall na un World Triathlon Development Cup na Peru. Mi nomber ta Divienne Henriquez, ex hungadó di SV Britannia Femenino. Mi a sali kampeon den divishon Damas Open Class. Mijn naam is Louise van der Meulen van de Aruba Sailing Association in de discipline windsurf. Mijn beste resultaten in 2024 zijn eerste plek in PWA in Miami, Bonaire, Aruba, meisjes onder 21. Mi nomber ta Lizanne Kelly di Aruba Domino Bond y den 2024 mi a sali subcampeon na e Juegos Bolivarianos na Peru. Mijn naam is Veronique Antens van de Federatie Functional Fitness. Mijn beste resultaten voor 2024 waren twee keer eerste plek in Aruba, drie keer eerste plaats in Colombia, één keer vierde plaats in Nederland en één keer zesde plaats op de USA Championship. Ami ta Lea Vink, Amazona di Organisashon Kaballista Arubano i mi mihó premio di aña pasá ta medaya di bròns na e Kampeonato di Ekitashon na 2024 na Puerto Rico. Mi nomber ta Armilaide Lourdes Moreno, orgullosa di Federacion de Jaque por nominacion Atleta di Aña 2024, por subcampeona en Aruba Chelsang en 2024. Premio ta wordo entrega dor di Excelencia Minister Gerlin Cruz. Na tur nos deportistanan femenino, nos diesinco nominadonan awenochi, boso fuerte aplauso! Wow! Den e momentonan aki si e sala keda keto, bo ta bay scucha yen curason ta bati. Masha, masha pabien un bia mas na cada un di e diescinco nominadonan, tur den nan categoria ta resalta grandemente. Nos ta papiando di deportista femenino di aña binti binticuatro, no? Abo? Y nos ta preparando pa binti binticinco tambe cu ya ta den accion, no? Ha? Premio Excelencia den Deporte categoria Deportista Femenino di Aña ta bay pa Kira Hoevertsz di Aruba Aquatics Federation. Pabien na Kira Hoevertsz, deportista femenino di aña. Binti binticuatro. Por cierto, Devin de Veer, manera bosan ta ripara, t'esun cu ta ricibiendo e bunita premio aki pasobra Kira mes ta den exterior representando su island, su isla di Aruba. Yes! Mientras tanto, momento di berdad, rato rato, deportista masculino di aña binti binticuatro. Esaki ta e ultimo categoria di anochi cu un total di diescinco nominado. Mi kier pidi produccion pa los e video. Mi nomber ta Sean Lejué, mi ta hasi deporte di powerlifting y den binti binticuatro mi a gana medaya brons na North American Powerlifting Championship. Mi nomber ta Zelin Bruges, mi Aruba Karate Bond y mi mihor logro di binti binticuatro ta representa na Panamericano na Sao Paulo, Brasil y campeon nacional di Aruba Karate. Hallo, mi nomber ta Tamo Mondria y ami ta di Aruba Sailing Association. Mi mihor logra den logra den binti binticuater ta di dos lugar na e PWA World Tour na Aruba. Ta Aron Marin, mi ta di Tansudo Federation y den binti binticuater m'a sali tres bia di dos lugar pa Asu Olimpiada Championship. Mi nomber ta Jadrick Herman, mi ta bin di Aruba Triathlon Association. Mi logro di binti binticuatro como sali champion den Aruba den Olympic Distance Triathlon. Mi nomber ta Jetro Saint Fleur di Aruba Athletic Federation. Mi logro di mas grandi di binti binticuatro ta Miami International Half Marathon caminda mi a posiciona mi mes di cuatro lugar overall y prome lugar den mi categoria. Mi nomber ta Joshua Maduro di Arubaanse Voetbal Bond y binti binticuatro mi a gana Golden Glove di Division Honor. Bon tardi, Glenn Cruz, Aruba Domino Bond. Na 2024 m'a titulá kampion mundial di dominó den kategoria individual i tambe kampion di Weganan Bolivariano den den team. Mi nomber ta Alan van Anholt di parti di Federacion Biliard Aruba y mi logro di mas grandi den aña 2024 tabata campeon nacional biliard 8 ball. Mi nomber ta Lionel Coleman di Functional Fitness Federation. Mi logronan di 2024 ta first place PR Throwdown, First place Fitville anto sixteenth place di Wodapalooza. Mi nomber ta Juan Pablo de Mey, mi ta representa Schaakvereniging Aruba. Mi a worde scogi pa bini 24 A, mas gana hopi diferente torneonan nacional y mas saca internacionalmente tambe score un par di punto. Mi nomber ta Renzo Casuela, mi ta di Federacion di Schermen Aruba. Mi logro di mas grandi 2024 tabata cu mi a sali number uno den tur campeonato local. Premio lo wordo entrega dor di Minister di Deporte señora Gerlin Cruz. Deportista masculino di aña 2024. Ay ay ay. By the way, no bay ainda ora boso scucha resultado, paso tin poco muziek. Mesa henter anochi ba sinta mira wak. Gosa wak nos atletanan bria riba esenario. Nos ta bai tin un puzzel, keda pendiente pa e puzzel ke men no bai despues ku nos konosé resultado di Ken ta bira nos deportista masculino di aña 2024? Wow! Ken bosnan ta kere? Tur, no? Ah, tur ta destaca den nan diferente ramo di deporte. Mientras cu Minister ta entregando e reconocimentonan, Ay, ay, ay. Ta bay tin puzzel, ta bay tin musica. Keda riba escenario. Premio Excelencia den Deporte categoria Deportista Masculino di Aña ta bay pa Glenn Cruz di Domino Bond Aruba. Hopi bon. Ey, aplauso! Deportista masculino 2024. Well, representando Aruba, Aruba riba! Glenn tin hopi fanatico tambe den sala awe nochi. Masha pabien, masha pabien. Anto mi ta pidi boso no bai pasobra ta bai tin groepsfoto, entrevistanan cu Telearuba tambe. Y mane m'a bisa e cos no ta completo, boso no bai pasobra tin un puzzel cu nan ta bai presenta riba escenario. Mi ta mira Ehecutivo tambe di gobierno señor Jeremy Erasmus, coach tambe no? Aplauso pa Jeremy omo! Ey! Esey ta e puzzel, keda pendiente pa e puzzel. Pero manera mi ta bisa, e cos no ta completo si no tin desordo y ambiente. Produccion bo por kita e muziek ey numa, no worry. Lag'e, lag'e. Prome ku mi anuncia, mi tin ku bisa bo, ta bai tin un anuncio hopi importante y tambe, atencion, nos ta bai yama. Tur tur atleta ganador y nominado riba stage pa asina nos saca e potretnan tambe. Nos ta bay wak e puzzel un rato riba stage. Liwal Tromp, Aiden Kok, Ethan Westera, Michael Schreuders, Camila Dammers, Elliot Loonstra, Dara Reyes, Zinu Winklar, Emma Gobert, Jayton Winterdal, Ziana Rogers, Wendell Windel Beide, Sila Hoek, Kailong Liqui, AVB, UG5 Girls, tambe, awenochi, aha. Nan ta poniendo nan puzzel, nan nomber, na esaki. Kira Hoover, su representante tambe, mag di bin pone su nomber ariba e puzzel deportivo, creativo, yena di amor y sodor pa deporte di Aruba. Cada un di nan ta ricibi un pida di e puzzel y nan ta plake ariba esaki den un forma simbolico. Nos ta pidi un representante di AVB u G5 Girls bin subi escenario pa nos completa e puzzel. Esaki ta e puzzel deportivo di aña 2024. Asina mes, nos ta pidi naturalmente boso por para na banda na momento cu para na banda pa nos por laga publico mira e puzzel tambe. Nos ta siguiendo naturalmente cu e ambiente esaki ta e pida cu nan ta poniendo e puzzelnan hunto, no? Aha. Representante di Kira Hoeverts riba stage, Elliot Loonstra, Elliot Loonstra. Bin riba stage nos sera e puzzel. Nan ta firma cada un di e piesanan di e puzzel, cada un di e deportistanan aki. Y awor aki nos ta yegando na conclusion di nos transmision, pero prome ke esey pabien ta bay na tur e ganadornan di e nobato, Diferente categoria, e categoria masculino, femenino, atleta di aña pabien, mas cu claro nan a haci nan best den aña 2024 y awe nan ta wordo reconoci. Mas cu claro esaki ta e trabou grandi cu nan ta bin ta haci, iniciando ya pa un atleta di aña of e nobato cu a inicia den su deporte. Pero. Anos di Telaruba ta conclui cu loke ta trata nos transmision. Nos kier bisa bo si cu nos haci un entrevista na banda cu tur locual tur esnan cu a gana nan premio y esaki lo wordo edita den e post production di esaki y nos lo retransmiti e Premio Excelencia 2024 por completo un bes mas pa tur esnan cu ta ta presente aki por mir'e bek ora nan ta na cas. Mas cu claro nos lo ta poniendo e fecha Di esaki riba nos medionan social. Di parti di e crew di Telaruba nos ke bisa bo danki pa sigui e transmision awe di Premio Excelencia den Deporte 2024. Pabia na tur atleta, pabia na tur famia y mas cu claro, feliz anochi.